Shalom. Purihan itu hata di bagasan Yesus Kristus. Lobuko tama parminggota tua dupan di debata. Tapasada marohata marede mahita. Sian buku ede nomor 20 sada ayat sada saha tutulu di ayat tulu rapita jongjong. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumoppa langit dohot tanoon. Amin. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan taringo tu dosata. Hamu aliak kadongan, morosongoni dihaholongi debata hita, ikut dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na sohatu dosan, nasokkal jalan abonar.
dia lohodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na sere marroha. Alani ihu pangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat tami, unang gijang rohanami. Alai tugu-tugu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami dia dopan ni halak saluhut, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hitasian bukwede nomor 320. Patik di debata di mingguta sadarion na dibuat sian sada Petrus bidutolu ayat sia songonon ma tarsura disi. Unang ma baloson hamu najat aloni najat, pangisahion aloni pangisahion, lama masu-masu mahamu ainaing tianom muna do pasu-pasu ubahen na tarjou hamu. Songoni masahat na atong rak mangilugugo mahita tu ado pani debata lau mangulahon na hobar tu patiki. Ale tuha debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patimi. Amin. Marede hitasian bukwede nomor 440 ayat sada dohot ayat tulu.
duduk jala tapasere marohata tuadupan ni debata tatopotima dusat tanagudangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Podo debata pargugu na sohatu dosan, sitopa na sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi hami jolma manusia, narodo hami tujolom, manopoti dosa nami, akkana hula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami narwai, nang sian pakkatayon nami nasuture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutu dohami uhumon hami alani dosa nami i, alai natar sol-sol dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami, ale di batanami. Pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisi sama dosa nami saruhutna, jala suruh matodin parbadia tu roha nami be, asa tarbain hami mangoloiho di bagasan hati goran, dohot habadiaon. Gabi sahat hami Tuhan uluan na sorasuda, na pinar bagabagam diakka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajalo mabaga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosata. Aida ngadong ipar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akka nagabi pitor, binahin ni basa-basa marahite sian asini rohana, tinorhon ni panubuson na marhite-hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata, bain habangsa parasian, marhite-hite haporseaon di mudarna, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hitasian buku de nomor 440 ayat 1 ayat 7.
Hatani debata nagabe turpuk epistel di parminggota sadarion na dibuat sian sada Musa biddu 50 mulai sian ayat 15 tu ayat 20 sada tajahama masih kasoring do di ayat 20 sada rapita majaha alai mabiar do akka anggini si Joseph dung mate ama nasidai akanina nasidama ati tumbeha di hosom si Joseph hita maon gabi di pasudul tu hita sude naroa naita baheni tu ibana songonon ma dokhamu tu si Joseph saimar pamuati maroham di hajahaton ni haha anggim doho di dosa nasidai aitung naroa do nabinahen nasidai tuho ope saimar pamuati maroham di hajahaton ni akka naposo ni dibata ni amatai alai tangis do anggo si Joseph dung didok nasida songoni tu ibana dungini nasi Joseph mamadok nasida una kamu mabiar aida guru di debatado nang au rapita majaha ope unang mabiar hamu au mamarmuduhon hamu dohot anak komunai dungi diapul manasida pasabapon rohanasida ido sahatna martua mahalak nau begi hatani debata jala nau peoksa amin. Maredehi tasian bukwede nomor 656 ayat sada sahatu ayat 2. Tidakon maha porsiaut tai songon nahina tidakon ni dongatna saha porsiaut disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama parkubu na sohatu dosan na tumopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga gabe-gabea siato di parbadia adorak sohabubuhan
ido tuhata na tumaon na berni di panghuman ni silatus na matetarpajal do ibana di haup ni arsilang na tuat tu banua turulung ditanom na mulak mangulu di hari patuduhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun de batai jahuba amanai pargugu na suhatu dosani disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsea ditudi parbadia jaladong sadahulia na badia kuliah topan halak Kristen akan abadia do dia sesani dosa do dia taina madok mula mangulu sugu daging ni halak nang mate do dia nguluan na sora sudah. Amin. Tabigema korsian na poso transiamus. Tatangihon matiting na masa di mingguta sa darion. Shalom mamangina. Inting Minggu 17 Desember September 2020. Ada goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu saplima dung Trinitatis lapatana hasi tolu sadaon ni debata. Doho topik Minggu unang hamu manguhumi. 2. Titing nama ragam. Sada Sermon Full Timer District. Di hari Senin tanggal 10 September 2020 di Patu Pado Sermon Full Timer
full timer HKBP Distrik 21 Banten, maringanan di kantor distrik Mamuka pukul 10 sada WIB. 2. Pelean tanda holong tu sintua pensiun. Di hari Minggu tanggal 15 Oktober 2020 tolu di Paborhat Huriata do sahala situa anaing pensiun ima sintua kolester simarmata sianwi walu. Mardo mutusi di hari Minggu 24 September 2020 tolu di sude parmingguan tapapungu do pelean tada holong tu amang situa kolester simarmata. Partoding ni pelean ima sada A sada B do adorang so jamita dala pelean tada holong tu jolo dung sipul jamita. Tolu sakramen pandidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 24 September 2020 tolu di gereja tahun di Patupado Pandidion kakak anak ni Huriata ima di parmingguan pukul 10 sada WIB. Pinangido matu akan atoras nidak dana nanang tardidi asa pasuraton yanakonna huhud mapuan surat hatorangan sian sintua wik. Buku keluarga, jemaat dohot fotokopi akte nikah tu anak buah baju atau anak pertama. Kateisasi di Patupa di hari Rabu tanggal 20 September pukul 10 tolu WIB. Maringanan di gedung sekolah minggu. 4. Pendaftaran CD khusus. Di Patupa Huriata do marguru laho makatindakon haporsiaon. Khusus tu ruas naung marumur 21 tahun tu gicang dohot namangulak an Manangkarejo di luar kota Tangerang. Pendaftaran mamuka hari Senin tanggal 10 sahat tanggal 20 September 2020 tolu maringanan di kantor gereja. 5. Pagelaran budaya dohot drama musikal Batak. Di hari Jumat tanggal 22 September 2020 tolu, HKBP Tangerang Kota Patupahon malam pagelaran budaya dohot drama musikal Batak. Mamuka pukul 10 WIB. Maringanan di gedung Edelweiss, Jalan Palem Raya, Jalan Karawaci. Palem Raya, Raja Raya Karawaci, Banten. Tatangnya koma ulauni asa mardalan dohot denggan. 6. Sermon dohot pemengkalan calon situa. Hobar tu ulauni huria ima malam pegelaran budaya dohot drama musikal na di Patupa di hari Jumat tanggal 22 September 2020 tolu. Sialani masohot na ulaun sermon dohot learning calon situa. Rapat kategorial Arjolo, rapat teksi remaja dan teksi pemuda. Sadarion Minggu tanggal 10 September 2020 tolu pukul 10 WIB maringanan di gedung sekolah minggu. Di Patupado rapat evaluasi program 2020 tolu dohot pemilihan panitia Natal remaja dohot Naposo Bulung. 2. Rapat seksi sekolah minggu dan guru sekolah minggu. Di hari Minggu tanggal 24 September 2020 tolu pukul 15 WIB maringanan di gedung sekolah minggu di Patupado rapot evaluasi dohot pemilihan panitia Natal sekolah minggu 2020 tolu. Walu, rencana jadwal Natal kategorial 2020 tolu. Sada. Jumat 8 Desember 2020 tolu Natal Parhalado. 2. Sabtu 9 Desember 2020 tolu Natal sekolah minggu kelas kecil garing kelas besar. Tolu Minggu 10 Desember 2020 tolu Natal sekolah minggu kakak garing KB. 4. Sabtu 10 Desember 2020 tolu Natal remaja dan Naposo. 5. Minggu 10 tolu Desember 2020 tolu Natal ama, ina dan lansia. Pasiahon. Ruas Nataba.
Mamuka Minggu sadarion tanggal 10 September 2020 tolu nunga dijakon gabe ruas di HKBP Tangerang Kota Ima. Sada amang kardi papahan dohot inang Susi Damayanti Pasaribu narosian HKBP Muara Mulia Resort Muara Mulia Distrik 24 Tanah Jawa. Maringanan di Jalan Daan Mogot kilometer 10 Sia RT 00 tolu RW 002 Kampung Besar Kecamatan Batu Ceper Wi Walu NRJ 2 tolu sada onom tolu opat 2 Amang Surya Boy Mikael Sihaloho dohot inang Claudia Tari Marpaung ruas daftar ulang naung majalo pamasu-masuon di HKBP Tangerang Kota tanggal 25 Februari 2020 tolu. Maringanan di Perum Benua Indah. Wi Saplalu. NRJ 2 tolu sada onom tolu 5. 10. Ruas Napida. Mamuka Minggu sadarion tanggal 10 September 2020 tolu. Napida Huria keluarga Amang Eko Yudis Parlin Raja Gugu dohot inang Santi Kristina Manulang rab dohot tolu yanakona sida sian wik KPP Batam Resort Batam Distrik 20 Kepulauan Riau. 10 sada ucapan selamat Pandita Resort Parhalado dohot sude ruas ni Huria Pasakaton A. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parbogasan tu sude ruas ni Huria nama ulang tahun di bagasan Ninggon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jalato taporsiaun di bagasan Tuhani. B. Tu sude akar ruas na di bagasan parsahiton anggiat ma dilehan Tuhan hahipason. Songoni matiting di mingguta sadarion dia katiting naso di jahahon hami boy mata jaha di buku acara cetak manang digital molo adong akana hurang takas di panuratonon doho di panjahahon boy do di patakas tu parahaldowi tade manang tu sekretaris ni kerjata di tiki jam kerja sai di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado doho ruas lao patu pahun tahu laon ni Huria ben sangam ni goar ni Tuhata Horas. Tatangihon makor ama Huria.
Merede mahita sian bukwede nomor 655 mulai sian ayat sada do saterusna. Uhukma tapapungu piliata pilihan sadaa dohot sadabi.
partang yang mahita. Damai di batana semurung sian salut naruha, di mana mangaramo tiaka hati-hati doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata nahina holongan horas madita salutna. Hata ni debata baritana uli di kita, di parminggota sadarion, di mana dia sian suratnya Apostol Paulus na parjulu mendapoten huria Korin di 24 mamuka sian ayat sada rodi ayat 5 songono di do hatan itu hata puja hahami di kita dirajumi jolmai mahami parrahaladoni Kristus jala juara bagas ni akka hahomion ni di bata jumoro dipangido di akka juara bagas naik kaposan nasida Jepang. Otik doi wetong anggo hamu manang rabok paruhumani jolma manguhumiau. Au be daku uhumi diriku. Ai dangarong salaku anggo nahuboto. Alaida dagabe pitorau hinorhoni Tuhanido manguhumiau. Di bahini una kamu manguhumi dinasotikina tagan soro Tuhani patiuron naruna buni dinahulum jala papataron naro tahitahini roha disima rapotan puji-pujian ganup sian debata olak nima sahakna hurian itu hata nahina holongan molo danggabe juara bagas naringgan boido aturan berkat menjadi penderitaan gabe ratap tangis dan Jepang lasniroha api aturan berkat do alani diperlukan hikmat marsiajar siat dibata termasuk marsiajar sian hatana iturpukon sagabe boy jupak kitai jala topik naima unak kamu manguhumi dua turpuk sadarion diperhadapkan tuhita nah hampir sangat bersamaan dari segi isi ima bohana marhamaranggi kandung dalam satu keluarga di saat dihadirkan Tuhan pasu-pasu alayala saling manguhumi halahi manang salah manguhumi gabe menghadirkan pertangison atik pe berakhir di bagas alas niroha alani pada daun martuhan ima Joseph satu keluarga alai se diuhumi ma si Josephon salah manguhumi gawi gadis ma angginaon dibully ma angginaon dalam kehidupannya satu keluarga itu konteks sada musana kening konteks ni sada Korin godang talenta dihuriai banyak berkat ada kemampuan berbahasa roh ada kemampuan bernubuat dohot godanga kahapistaran si lehon-lehon kasih karunia yang melimpah alai gabi masimuhum-huma mahalahi dan rukun satu gereja adong pro Apolos adong pro Paulus adong pro Kepas dan lain-lain menjadi kurang rukun atong bohado hurian itu hatta di tongga-tongga ningoluta sebagai keluarga kecil ay molo di hapor siau tesabutulna di konteks gereja mula-mula satu keluarga itu juga satu gereja alani yang parjulu nai sesa keluarga do
Tu si dolau rasuli yang itu jong gereja. Jadi semua gereja tahun adalah kumpulan dari beberapa keluarga. Semua dia di keluargai merpungu di gereja ta jalan hitam main hakal Tangerang kota. Secara khusus beribadah di pukul 10 sada. Asa unang mangguhumi hita, manang jangan menghakimi, alani na para juru si ingotota, do si patu pota ima, jadi juara bagas haposan. Idona kining pendahuluan 2 ayat di Turpukon. Dirajumi jolmai mahami parhalaruni Kristus jala juara bagas nya kahomion di bata, jumuru dipangiru dia ka juara bagas neng haposan nasida Jepang. Ama ciri kasni juara bagas do si parsiaponota. Alana juara bagas hita be. Jala sian hata juara bagas do guarni tahun na di patomu-tomu di Uriat Haga BB di tahunon. Penata layanan. Profesionalisme dan penata layanan. Alai penata layanan non nagabe lebih terkenal ala dan sudebi maboto mulai taringoti juara bagas. Sangat terbatas. Kemudian na tubuh di pangaratuan olor ayah ada juara bagas narupan. Tapi diterjemahkanlah penata layanan. Juara bagas dan sebatas bendahara aimara. Alai imana berperan di sude tugas yang ditugaskan oleh Tuhan kepadanya. Songonakana persia. Molo praktik na di parangoluan juara bagas hata itong dipakai tu si Joseph. Dungi dipape si Potifera maimana gawe juara bagas. Bertanggung jawab, memperhatikan semuanya. Tapi tetap dia ingat apa yang boleh dia lakukan dan apa yang tidak boleh dia lakukan. Kita sudah gawe juara bagas. Ciri khasnya juara bagas ima, ulaun na di pasah tu ibana, diulahon. Tu si berpusat, dia mengerjakan pekerjaan yang disuruhkan oleh tuannya. Secara haporseaon tuhatta do tuhatta. Molo diulahon ulaun terfokus imana tu ulaun na pinasaha ni Tuhan na tu ibana, Tuhan na tu ibana, dan adong betikining hakimi. Ay ulaun na diulahon. Alana dang ilihot tuhat tuhita tikilaw ning hakimi. Di Huria Korin nasida mencoba menghakimi ordo na sumitong. Molo berbahasa roh itu lebih hebat. Molo bernubuat itu runa mai saotik. Molo talenta mengajar do utohor muse. Rona bernubuat daung inarupani. Akaha anggini si Joseph dang fokus tu ulauna. Fokus tu si Joseph do nasida. Buharo benon manakupon, buharo benon pamatehonon, buharo benon manggadison. Kita semua juara bagas ni tuhata, kita fokus kepada pekerjaan kita masing-masing. Molo ama ahado hajuara bagason natinonahon di dewata tibana. Berarti salah satu adalah dia pengayom bagi keluarganya. Ditugason debatama ibana macari mengelurui si panganon garupari. Salah satu tugasnya. Alai tugasnya na perduahon ditugason debatado imana si jagator dini keluargana akanak kona. Itu sebabnya dia menjadi imam di tengah-tengah keluarganya. Molo dausiani dia telah menyimpang mulak mahita. Itu tanggung jawab semua juara bagas. Molo ina ahama ulaun hajuara bagason dalam bahasa Batak molo tu ina surifada ahama ulaun songon surifada di mana.
berarti marmeme anak kona, memelihara, merawat dengan baik keluarganya, menyediakan amanah rekod, memperlengkapi keluarganya. Molo menyimpang siani berarti dia sudah menjadi suripada yang kurang baik. Dia fokus tu ulaon na tinugas sonni napunai mana. Nah mangihuk muse ciri khas daripada juara bagas yang baik manang juara bagas haposan adalah dia mengejar mimpi-mimpinya. Dan gabe cemberut manang membenci mimpi-mimpi orang lain. Seitu ni pini si Joseph dolau pikiranna, apa ni pina dangi parohahon. Apa yang menjadi mimpi-mimpi kita? Kejarlah mimpi-mimpi yang baik itu. Kalau mau tu generasi muda, itulah dikejar, mimpi-mimpinya lah dikejar. Unang punani halak neng di mana? Mengejar mimpi-mimpi dengan cara yang baik. Dan dalam rangka mengejar mimpi itu, Yusuf melangkah dengan baik. Gereja mengejar mimpi-mimpinya. Ai sada do ni bini gereja. Sada do ni bini akan aporsea. Naing didapok Tuhani ibana haposan setiap waktu, kapan dan di mana saja. Siaga setiap waktu. Ileban ne dokot Tuhatala siaga setiap waktu. Taho mai ale naposo na dinggan roha jala haposan ala haposan doho di nautik pasahatok kumatuho gudang bongok maho tuhalasan di Tuhan. Dia mendapat berkat di dunia ini ale tong doho mangan sapanganan di surga. Mengejar mimpi-mimpinya. Namangi hutad dari naposo haposan ima lomoni rohani Tuhan na diulakon. Dia kerjakan. Dan lomoni rohana. Alanido, gereja harus mampu berkata tidak kepada hal-hal yang tidak benar. Mampu menolak. Sama si Joseph daun. Sudah memang akar tahun dilehun jaga aku. Ala yang goho daun, ala perdijabuna ho. Saya tidak mau melakukan yang membuat Tuhanku marah. Langsung menima di tengah-tengah ngoluton dalam langkah yang harus kita jalani. Tapatu pama lomoni rohani itu hatta dan lomota. Kenapa? Karena kita semua adalah hambanya. Naposo ni dewata. Ne palabok dui. Anggosian hata aslina budak ni dewata ado. Abdi akan naposo ni dewata. Namangi muse tadani naposo haposan ima sadar posisi. Kita hanya juara bagas penata layan bukan pemilik. Tang pemilik kita. Mulai kami partita yun ni paingot. Baju nami baju perhubas nami meti adong nakotar na isona. Abire kala amang do inangi. Sebetulnya lapatan ini beleng gulo. Pola pemilik dan nama asing. Kamu lokah kita col mularong biang na iba matali-tali rukung na. Belenggu. Asa tuduk. Ido kolar na gelengi. Jadi sebetulnya tuduk tu debata. Aido tuan na. Dialah pemilik. Nah salah ima molo nyanggap kita pemilik. Dan realitasnya hitau cude holanda memijam do. Memijam do kita ihosa. Dan kita akan mangguinan. Mulai do anon. Dia hosami na ulak kiadwina. Anong mandokon dang bah punak kude. Betung do rekol leon udah. Bana. Kita semua minjem. Tang saliling na kita di son. Mulu di
Bibelta termasuk di buku ede nagabe songon aplikasi teologi ya HKBP tentang firman Tuhan dan au puna au. Kita bukan pemilik kita. Taingot, molo taingot, babua, holana mena talaya do hita, holana juara bagas do hita, ala yang go napunasa Tuhan tahido. Jusuf sadar itu, dan gereja juga harus sadar itu. Asa unang manguhumi hita, tabarade tahobasi hita songon juara bagas haposa. Nah mangihut hata itu hata hurian itu hata, unak kamu manguhumi ala hak ni debatado menghakimi. Dia adalah pemiliknya. Dakolan diturpukon di bahan unak kamu manguhumi, tapi dalam beberapa nats, termasuk di Matius itu mulai sana sadar di ayat itu unak kamu manguhumi. Di Rom 12 ayat 10 sia unak kamu manguhumi pasahat tamu ma rimasi tu debata. Jadi patorang si Paulus muse bahasa kita unang manguhumi karena kita juga pernah salah. Au bilang nanti kos ini mana? Alana udah salah. Jala huboto do dangalana nasohya au salah upahen buya au songonon waing upahen na buy pi au gabi parahu bas alana di pitori Tuhan itu Tuhan yang membenarkan. Alanido unang manguhumi alahi tapi tongdo olo salah. Kita pernah salah. Hurian itu hatta nahina holongan di badan narubi adong do di baen panguhumon pengadilan. Secara khusus di zaman Daud, di zaman Raja Salomo dan seterusnya, nunga adong pengadilan ini. Alai di haporsia ya teokrasi do nasinurun itu hatta do patu-pahon pengadilan. Dan realitanya pengadilan itu pun pernah salah atau mungkin juga sering salah. Alani itu pengadilan terakhir dukon diponis apalagi ponis naborat manang sampai hukuman mati. HP dang diulahon nasalai HP diponis ibana adong dobe terakhir. Ahamai. Lau manasida tu bagas joro ruang maha suci. Nah adong di tabut perjanjian. Di tabut perjanjiannya adong do disi akakeruf gambar malaikat ibaen alai adong taduk haluaon. Mololawi mana tu taduk haluaon di Etiopi dan mahuai mana dia lepas dari hukuman itu. Berarti ponis tadi salah. Karena Tuhan menyatakan dia benar. Di tengah-tengah ini para ngulwot tadi portidiop pesongonido. Atik pe dalam perkembangannya tongdo adong taha porsiai di pasaha Tuhan itu panguhumon tu pamaret tata. Adong do hubungan perkembangan nih demokrasi termasuk trias politika tu hamajuan nih Protestan, kebangkitan Protestan. Setelah perintis reformasi dan reformasi, karena sebelumnya banyak yang dihukum termasuk gereja menghukum mati, tapi mungkin juga kurang bagus, kurang benar. Molo perintis reformasi adong do dua pardita manang pastor namate Johannes Hus do Savanarula. Bahkan sebelum itu peneliti juga termasuk nama Dokon Portirion Bula do ikut juga gereja pada waktu itu ikut andil untuk menghukum. Alai di zaman reformasi setelah Martin Luther apalagi zaman Calvin yang ikut mempelajari hukum bagaimana pardita do Johannes Calvinon.
hampir sejaman ma dohot aka bapak-bapak demokrasi pemimpin trias politika mulai jahayan non zaman-zaman nasida mangulu Voltaire Rousseau Montesquieu alani ido bejuni padita mirip tu bejuni hakim ulani dak kuboto manang na ibabua di alenggo teologia nyon sabutulna nyon urim do tumim doon na pinakke ni Raja Daud manukku tu dewata bodo jahan di pada Narobi dua batu Tuhan dah jadi doa marporang dohot rakbah molo jadi batu ruhon ma marhite batu urim tapi nada apa tumim do dangbui gak jadi Tuhan melarang jadi harus dipastikan dulu apa kata Tuhan. Alanido hakim sebagai penerima mandat dari Tuhan ikut juli tatap do Tuhan na saya bahan dijatuhkan ponis gabita juhom manasida yang mulia hakim termasuk pengacara di komadot nasida yang mulia hakim karena bahkan dalam tanda kutip hosani jolma bebasaha tu nasida hukum mati atau tidak Inoronido, ada yang selalu mereka ingat lebih baik melepaskan 1000 penjahat daripada memasukkan atau menghukum seorang benar. Alai sahak tu sipe olo do salah nasida. Adong mamusedi hita jalai malas ni rohatta. Dua hal di sini. Molo adong tabereng na jahat HP dang diuhumi unang pola hita dohok manguhumi. Saya bersama nang petangis. Karena apa? Dia kana porsea amangin ang adong do tadu halwaon. Yesus di padane baru Yesus do tadu halwaon di hita. Alai molo hita penagabe korbani diuhumi hita soadok salata. Tapi ingat juga penghiburan bagi kita adong do tadu halwaon. Ima Yesus. Hidup bandero si Paulus unak kamu manguhumi. Bahasa ni Matius biduhi itu. Diau do panguhumon. Jangan kamu menghakimi karena hak penghakiman itu adalah hakku, adalah milikku. Na parpuli hurian itu hatta unak kamu manguhumi ala haruan pe patardo saluhutna baheno ni dewata. Di baheni unak kamu manguhumi dina sotikina tagan soro Tuhani adong do penghakiman terakhir itu naliokna tagan soro Tuhani padi uronna rona bunina holom jala papataronna ro tahitahini roha disima dapotan puji-pujian ganup sian dewata. Dihita saluhukna bahkan sebenarnya alani Tuhani terkadang waktu pun menunjukkan dan memberitahukan keadilan. Adong do cerita ni na tua-tuaku ya. Dan ini menurut dia true story. Tapi cerita di kampung halaman. Di kampung halaman dekat Dolok Sanggul itu ada satu kota dan sekarang menjadi ibu kota kecamatan namanya Bakara. Dahulu jalan kecil nanjak, jalan godang dok kehau mau datang sampai di Dolok Sanggul. Adong masih ada ama par 33, biasanya mungkin bawa bawang dia, bawa kacang dia, tuak dan lain-lain. Berdalapak doi Dolok Sanggul lamang gadis. Singkat cerita, adong masa ada penjahat membuat sulit hereng naik dung mulak. Neng menghilangkan jejak meibana gabe dibunuh ma amat tau. Anggo ido
napuna sa hepengi sabutullah buat petaho hepe konala yung nang bunuaw. Daung tardapo doawan non ko bunuo doho. Jedo imana ma. Hulan heu doi sisada ada adong heu satu pohon. Tapi ada pohon mungkin sebagian dari kita mengenal. Adong do pohon di hutataan setiap bulung na songot tangan on 5 jari-jarina. Mulai dulu selalu kusungunod di buti. Ido imana ma, ido amaton, atong taga so dibunuh ho awadong do pangidok kusada. Ahamay neng makata yaw tu hawon. Ale haw si mepore-pore na mepore-pore songonon. Batudu ho na usugot. Beritahukan aku kelak. Tunjukkan aku kelak. Singkat cerita mate mamatei dabu malana sungai na bagas tutor ulan diguling nang nggak akan ketahuan lagi jenazahnya. Sangat terjal itu. Alai dung ya di ahado warna dia halinuna dohoroa manang menjadi ketakutan ini pemuda. Lame mana mangarato. Alai ngol kita tangkula daudau dopak beli giri mana mangarato. Ape dukun nama ngarate mana kurang lebih 20 tahun, pajupang may bana, tulong asa hutana, tong parluati. Di bakara itu tong hutana. Hala diru, hala bakara. Jaro ido, masih jalan akalai. Ngasuma, sama-sama masih hol tuhuta. Mulak mahitar pak, mahitabah, tau bawo nina. Rak mulak malai. Pasti duluhi. Jadi agak datar dulu itu, dulu sanggul itu, baru nanti agak terjal turun ke bakar. So maju hitabain na amat tanah yang berbunuh. Ahai, tari mau tahu. Boha, ya hubungi sojol mana ujui. Saya amat. Tarboha wajah na songonon. Ahak, diulah songonon 3-3 na, songonon 3-3 na. Tahu sedia mai tahun nasaon. Tarhira bulan 3 bulan nasaon. HP dongan na bercerita polisi dong. Hai bapakku bina. Bapakku na binununi. Hai hura dipebunui. Bahkan waktu pun bisa menceritakan. Pohon-pohon itu pun bisa menjadi saksi dan menceritakan. Molo masa songoni lambo hama tu hatta. Una kita manguhumi. Tapaluas matu hatai manguhumi. Jika kita lihat banyak ketidakadilan. Alaihi taupe, jangan bersembunyi dari kelakuan-kelakuan kita yang tidak baik. Berharap orang tidak melihat. Bunyi sudah kapangalahuna orang denggan. Tapi tetap ingat. Tuhan akan menghukum kita. Bahkan portidion manguhup kita. Puasa. Ay manangahan na tasuan. Ido tapuonta. Atong tasuan ni makanadinggan. Gabi akan hapos-haposan mahita. Dalam semua aktivitas kita masing-masing. Tuhan akan menunjukkan. Seperti Yusuf di Mesir itu. Dia tidak mati. Dia tidak hancur dalam pergumulannya. Tapi Tuhan juga menatang dia menjadi pemberi makan bangsa-bangsa. Gabi mana mangalihom mangan akapoparan ni akabang nei. Do akabang nei. Tapi nasidang haring mampun. Jika Tuhan berkenan. Amin martang yang mahita. Tuhan nami jadi bata nami monya hati marihata menungsaha Tuhami. Sian hadirion nami jok dohami torneng manguhumi. Manguhumi dongan nami jolma. Makiri pami na duminggan. Hape hatam madok bohama hami manguhumi. Ayo lodo. Sada titik di simalolong ni dongan nami huberek kami. Hape nasa tiang di simalolong nami dakwilahami. Diajari hatami mahami pasahato tuho panguhuman. Molepe hurajumi hami nama jalo ketidakadilan.
alai jauh-jauh unang kuwalat cok kami. Pupasata kami matuaro pamu. Alana saluhu nai di ida horo dangadong nalipe nanggosara. Molo kami penawolo mangulahon haja hatoni. Makilala kami dangadong nama mering. Wer kami melua kami sianari tuari. Alai hatam madok sudi haduan patar. Diari hung sogoti takas talida dangadong nalipe nanggosara. Alani Tuhan, tugu-tugu jala batau mahami gabi naposo haposa. Aliamang partingkan bahasa rolo hami tu ado pamu, mangido padonganim do pangurupiomu. Disekapi huriam hakabi tangorang kota do patu pahon pagelaran budaya, drama musikal. Dalam nami makalason dengan pasam panugum-nugum. Di pardalanan ni Kristenon di Tanah Batak, buitolah sami tu sonwaing. Wah majuan ni pendidikan, doh pengajaran. Umpain gabi hulok ko kami anak ko kilo hamorau diau. Dumpe Tuhan, sahak balita na uli Tuhan. Pengajaran marhite-hite, Bibel. Gabi sahak mabangatusion. Anak kokiro hamorau dirham. Godang matutulingkan basang. Alani borhati maka ruas ni huriam do parhaladong di bagas alas ni roha. Jala dohot tami manupahi pestai. Marhitei gabi boy musihebang. Pangajaran di partotion di huriamon. Nangaka infrastruktur si pakyon nami. Lao pature-turehon. Inganan ya kada danak. Remaja na po sa pulong marsiajar, doa kapasilitas, marhitei, gabi gumabur ajaran, lam gudang di po masidaha tali di pata, gabi marojahat di sihami mga karok marpapengan. Leho maari na sihar di siyayamang parlingan bahasa, sa buhay tiur sudi tutur, buhay hulaw kami. Jala patao mahami semua pahoni bensangap di guarmo, say pargugoy panitia. Orang malio hai pason dohok basa-basa ambil sida. Nak kami saluhukna gabi manupahi dohok tumanyakon. Karuas ni huriam dari bagasan parsahiton. Dulu matuhan jala pasu-pasuhon malina sida hamalumon. Pasu-pasu aka dokter para tenaga medis. Na patu pahon aka perawatan dohok panggugation. Pasu-pasu keluarga. Dapot gugo namar dapot. Asa tarapatu panasida perawatan doh olong iroha na umuli. Aka rumah tangga na sudapotan hatu tuni anak doh boro be. Doh namangido di hatataban ni anak doh boro. Aliamang nabasa. Di hodo sitio picu ni bortian. Hodo namangukap doh namanutup. Api humatang amula masuk-masuk bortian ya kainan nami tonga-tonga di rumah tanggai. Basa-basahon mahosan ni hacol maun li humadina sida. Hatu tubuhni anak dohbor. Ka anak dohbor ni huriam naung tang di pamatang. Naung dihasi holi rohanami do dihasi holi rohana sida dapotan sirokap ni todu. Pajuk pako mana sida yamang tunahin na holongan na nama kaholongin na sida. Apalalu mawima nama dok Yesus Tuhan na di moluna. Jala payingo makaya anak konanya sa ina jumulo di bereng. Una kolan pinauli. Alay natakas marhapor siyaon tuhoma. Purhati mamula di bagas alas ni roha surya kana hinokokmon. Surya ka juara bagas na hinaholongamon naung pinaptemon. Asa mangula mangalaka marpabena kami. Songonaka juara bagas haposan. Amin. Puriani tuhata marite mahita hut papungupilian. Uri
Alilibata manami na liban magijang, hodo harwan di salhut silehol ondadingkan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wab na khusus di jolom. Pasupaso may jalaramot ya sa parasya kami pilihanon. Pati puluhon harajaw muli tonga-tonga ni huriam dohot di portidion. Buhay marohan nami marahite-hite tordim. Asalam utadahami godang ni silihol-hon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliyate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
banwagi jang sai pinarbadia magwarmu, selma harajaonmu, sesaut malu roham di bana tongon songon na di banwagi jang, yon matu hami sedarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami, songon panesan nami di dosa di dongan namar dosa tuhami, una kami to iho tu pangujunan, badua mahami sian pangago. Dame jauh kamu mapasu-pasu sian debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim.